Malɛ. Tëëkɛ video mi go̱o̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl. Kan ni nyuak yɛ kɛɛl, go̱o̱r jɛn wä dee jɛ lar yɛn ɛnɛ. La ruac Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lat kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ jiɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p dan ci Kuoth lat kɛ jɛn wä dee jɛ lat kɛ jɛ. Ko kä kɛn young prophet ni te five ben ti kiɛ göök ti cɔɔr rot yɛn göök ti gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö kɛn ji̱ luaak Kuɔth in kɔn tin kulɛ la members. La congregation. Ɛnɔ kuet kɛn kɛ ni kɛ wa̱a̱ri lo̱ bi raar a yuɔr ram mi mɔ members mi te rɛy church kɛ i̱ tuk Kuoth gua̱n jiäkni raar. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi dee Kuoth gua̱n jiäkni dee tuk raar kɛ ta̱a̱mɛ. So kɛ guiɛ jɛn ɣöö ci cuɔ̱ŋ. A go̱o̱r jɛn ɣöö min a jɛ guic bia min lar kiɛ bia luɔc mi ɛ mi gua duɔ̱ɔ̱p mi gua duɔ̱ɔ̱p mɔ mi dee pastor dee rɔ da yuɔr mɔ kɛ cok kɛ da̱ŋ rɔ. Ya! Da mi gua min a jɛ guic bɛ.